Хайырлы республика хаумыгыт хөрмәтле тамашачылар, Россия Башкортстан һәм Башкортстан 24 телеканалларында иртәнге очрашуга чакырабыз. Тур эфир студиясында мин Сәлимә Исламова сәламләйм. Бүген 11 август чаршамбы, быелгы яй эфекилде шулай ук шул вакытта еш кына көчле ел сыгуы табигать янгындарына килтерде. Афәттең сәбәпләрен әле белгечләр асыклай, ен сурала Бөрьәндә, Елайыр, Баймак, Күгәрсен районында янгындар теркәлә. Бигрәк тә Хайбулла районында зур майдандар янды. Меңәрләгән ирекмән кыдыл әтәс менән көрәшә. Ошо хакта тулырак мәгълүматты безгә Хайбулла районы хакимияте башлыгы Рөстәм Шәрипов yetkерәгәдер. Хәерле иртә, Рөстәм Исламулы, һез безне ишетәһегезме? Хәерле иртә, ишетәм, һаумыгыз. Хәерле иртә. Бына бүгенге иртәгә Хайбулла районында нинди хәлдәр, янгындарды әле авызлыклай алдыгызмы әле? Нинди ярдәм кирәк, нинди эшләр башкарыла? Күпме ирекмән һезгә ярдәмгә килде? Һөйләп китегез әле. Бүген бер азна 4 августтан алып, мына бер азна булды. Ысынлап ошо куркыныч афәт, янгын безнең районда ялмап алды дип әйтергә була. 4-нен алып ошо янгын менән көрәшәбез. Безнең бер үк вакытта өч урында зур янгын сыгуы, зур авырлыктар тудырды. Бул Акташ авылы, Әбеш авылы һәм Бәләкәй Арслангул авылдары эргәһендә. Әлеге минутта ошо үз әйткән янгында бөтәһе улар камап алынган. Локализация дип әйтәбез инде эргәһендә безнең хәзер баягы минераль полосаны карауллап йөриләр. Бул тирәлә куркыныч юк дип әйтергә була. Ошо 4-нен алып бүгенге көнгә хәтлем төрле урында тагын янгындар сыгып турды бәләкәйрәктәр. Халкыбыз тиз арала югырып сыгып, эшкуарларыбыз һәм башкаларыбыз күмәкләп уларны хүндереп килдек. Әлеге көндә моны 2 көн дәвам итә. Безгә күрше Елайыр һәм Янсыра районнан безнең границага ондан зур янгын килеп инде. Әлеге көндә унда без Урысбай дигән авылда штаб булдырып, бөтә көсебезне шунда ташланык инде. Беренче көндән алып янгын сыккас, республика итәкчесенә мөрәҗәгать итеп, безгә шул хәтлем зур игътибар бүленде. Республика итәкчесе кушкандан соң һәм бүгенге көндә бездә эшләй республика кимәленнән МЧС группаһы, Госкомитет дип әйтәбез, Государственный комитет по чрезвычайным ситуациям командаһы, күрше райондан Баймактан безгә пожарный машиналар, бүтән җирләрдән техникалар бис алып киленде. Гусеничный техника дип әйтәбез. Иң беренче рәттән безнең Бурибай ГОКы, Башмет компаниялары һәм шулай ук эшкуарлар кемдәрнең зур техникалары бар, улар ошо урындарга юнәлтелде һәм әлеге көндә техниканың гына саны уже 50-нән артты дип әйтергә була. Бунда төрле техникаларны индерәбез инде. Улар шунда бүгенге көндә минераль полосаны эшләйләр. Һәм әле көстәребез Урысбай юнәлешендә юнәлтелгән. Тәүге көндәрдән һәм янгындың көчле вакытында ирекмәндәрнең шул хәтлем күп килүе, һәр бер райондан, республиканың иң алыс районнарыннан да, Караидел һәм Учалы кайдан гына килделәр. Бер үк вакытта эшләгән волонтерларның, ирекмәндәрнең саны 2000-дән дә үтеп китте дип әйтергә була. Бул ирекмәндәрнең исенә мин индерәм шулай үзебезнең халыкты, чөнки иң беренче рәттән әлбәттә безнең халкыбыз шунда сыга. Улар Рөстәм Исламулы, шунда һәдә рәхмәт yetkереп китәһез бит инде ошо ирекмәндәргә һәм әле янгындар бөтерелмәгән, шулай бит. Әлеге көндә безнең Урысбай юнәлешендә баягы 2 райондың границаһын безгә күсте, әле шунда без уны камап алып йөрибез. Димәк, әле ярдәм кирәк. Әлеге мәлдә безгә әгәр дә ирекмәндәр килә икән, Урысбай юнәлешендә барырга кирәк. Урысбайда безнең штаб бар. Зур рәхмәт, Рөстәм Исламулы, бүгенге иртәлә безнең менән тур эфирга чыкканыгыз өчен. Кичә кистән төнгә тиклем һәммәндә урманда инегез һәм иртәмән безгә шундай мәгълүмат биргән өчен зур рәхмәт, һау булыгыз. Уңышлар һезгә. Безнең менән тура бәйләнештә Хайбулла районының хакимияте башлыгы Рөстәм Шәрипов булды. Башкортстан итәкчелеге халыкты урманда хәвефсезлек сараларын тәвәл үтәргә сакыра, ут тукканган урындарды күрһәгез, уны хүндерергә я шунда ук кызыл линияга шылтыратырга кирәк. Телефон хандарын да сигезгә төшереп китәйек. 800-194-00 хандарын йыеп шылтыратырга кирәк. Нашындай. Шумәлдә әйтке килә инде. Коюп кына ямгырдар яуһын инелә бит дип нисек кенә булмаһын, ер язмышы безнең кулда. Шуны аңлаган халык бер нәмәгә карамай көрәк күтәреп булһа ла шу янгынга каршы сыга. Табигать әленнән-әле зыян күрә. Ебәк күбәләгән
агулайбыз дип бал корттарын карабыз бит инде. Азак уларды үрсетүү буенча программалар төзөйбүз. Шулай инде biz әдәмизаттар кайсы урындан индидер yetişelikler келип сыга. Әйткәндәй, корттары зыян күрмәгән умартасылар быел ниндәй уңыш алды икән? Бездә кунакта Бөрьян районы Аскар авылы умартасылары Әюб агай һәм Гөлминур апай Йомагужиндар. Хәерле иртә. Хаммагыз. Шулай бүгенге иртә менән безгә Бөрьяндар килеп йетте. Бына быелгы яйды итепкә алганда ул бал корттары өчен уңайлы булды микән? Умартасылар мул уңыш ала алдымы? Әюб агай һездән башлайык әле. Әлбәттә, менә быелгы елда әзрәк кенә кытыршылыктар булды. Һава климатының шундай теге кызу, югары температура булуы әзрәк кенә безнең уңышка йогынты яһаны. Былтырга караганда уңыш түбәнрәк булды. Әмма шулай да без шөкер итәбез. Үзебезгә җитәрлек, Аллаһка шөкер, уңыш йыйып алдык. Кояш шулай үләндәрде иртә көйдереп бетте бит инде бу, шулай бит. Ия. Менә һеҙҙе саҡырыуыбыҙ бүгенге эфирға юҡҡа түгел, һеҙ Бөрьян районында шундай абруйлы умартасылар күптән шөғөлләнәһегеҙ бит инде. Кем һеҙгә ҡасандан алып шөғөлләнәһегеҙ? Һөйләп китегеҙ әле. Бына беҙ хәҙер артабан тамашасыларға һеҙҙең солоҡтарығыҙ, солоҡ балы менән шөғөлләнгәнен дә күрһәтеп китербеҙ. Был шөғөлдө әйтергә кәрәк. Мин үҙемдең атайым мәрхүм Йомагужин Йосоп солоҡсы булды. Ул үскән Ятим атаһы ла әсәһе булмаған, атаһы һуғышта һәләк булған. Шунан уның ике ҡустыһы булған. Аларҙы балалар йортона алып киткәндәр. Теге үкһеҙ етем булғас, шул атайым мәрхүмде аны өлөшә алып ҡалған. Миңә ҡул эшенә ярай. Шунан миңә ярҙамсы булыр тип. Шунан аның ҡустылары икеһе лә юғары белем алдылар. Берһе фән кандидаты, икенсеһе инженер-строитель диплом алды. Шунан атайма уҡыу эләкмәне, өлөшәһе ҡулында үсеп, шул ауылда тороп ҡала инде. Ул шул мәлдә үк ошо бал ҡорттары менән шөғөлләнгән, шулаймы? Ул шул мәлдә үк булмаған. Ул аны шул ятим булғас, аны бер нәмә лә булмаған бит инде аның. Шунан кәләш алған әсәйем мәрхүмәне кәләште булғас, ага ҡайныһы Низаметдин, ул атай мәрхүм, ага кейәүенә батман бүләк иткән. Менә ошо батманды бүләк иткән. Ул батман, ул батманға 70 йылдан артығыраҡ. Шул батмандан башланып китте инде һеҙҙең умартасылар тарихы. Улға үҙенең солоҡтарын биргән атайым мәрхүмгә һәм теге үзенең серҙәрен өйрәткән инде, серҙәрен өйрәткән. Менә ул атайым мәрхүм. Хөрмәтле тамашасылар, без тура эфирҙә эшләйбез. 295-98-72 безнең эфир телефоны. Һорауҙарығыҙ булһа шылтыратығыҙ. Бәлки кәңәшләшергә ниндидер һорауҙарығыҙ бардыр менә һеҙҙең алдығыҙҙа. Умартасылар, Йомагужиндар, бәлки иң шәп, иң ҡыҙыҡлы һорау булһа, күстәнәскә балда биреп ебәребеҙ әле, шулай бит? Шылтыратығыҙ. Шулай уҡ WhatsApp номерла һеҙҙең ҡарамаҡта яҙығыҙ, уҡып ишеттеребеҙ. Гөлминур апайҙан да һорауға килә. Һеҙ бит инде уң ҡанаты Әйүп ағайҙың. Беҙ был ҡортсолоҡ тармағы менән 2000 йылдан уҡ башлап шөғөлләнәбеҙ. Тәүҙә икебеҙҙең дә төп эштәребеҙ булды. Беребеҙ мәктәптә, беребеҙ колхозда һәм ауыл хакимиәтендә эшләнек. Һәм шул ваҡытта уҡ беҙ малсылыҡ менән шөғөлләндек. Мин ул ваҡытта 6 һауын һыйыры һауҙым. Ул ваҡытта сепараттар булманы. Ҡул сепараты менән көндәр буйына әйләндереп ултыра инем. Ләкин өлгөрҙөм, эшләнем. Әлеге мәлдә һеҙ ошо бал ҡорттары Әйүп ағай баҡсала бит инде ҡорттар менән булыша. Ә һеҙ менә ошондай үҙегеҙ нимә тип әйтәйем икән быны? Битлек. Битлек киәһе, битлекте менә үҙегеҙ тегеп яһап ултыраһығыҙ. Нимәләрҙер сигәһегеҙ, менә Бөрьян балы, башҡорт даны тип яҙғанһығыҙ. Был ниндәй дәртләндереү сараларымы ул? Нимә ул? Әллә ниндәйҙер күңелегеҙгә шундай илһам алаһығыҙмы ошо эштәр менән? Был бал ҡорттары менән шөғөлләнеү беҙгә көс бирә. Унан алған аҙыҡтар беҙгә шифалы һәм улар беҙгә дәрт бирә, эшкә илһам ҡанатландыра. Мин хатта хәҙерге ваҡытта шиғырҙар да ижад итә башланым. Әле менә беҙ Бөрьәнгә, менә Өфөгә килгән саҡта шиғыр барлыҡҡа килде. Йүгереп йөрөп бесән сапҡан, йылдарым йыраҡ ҡалды.
елек йыйған жердәремде үләндәр инде бақты. Хәзер инде дәвам итәм. Олатайдар кәсебен шөкер итеп тормыштарға бал корттары карайым баксала. Мына бит ул. Бал корттары сынапта егәрлек эшене улар үҙҙәре лә ярата. Бал корттары бит инде шундай күпме йәшәйҙәр алар. 3 аҙнанан 6 аҙнаға ғына тиклем йәшәгән бал корттары күпме эш, күпме файда китерә шулай бит. 35-40 көн йәшәйҙәр алар мына төп бал табышы ваҡытында. Ә мына теге көҙгә ҡалған ҡорттар инде, эшле ҡорттар алар 6 ай яҙ сыҡҡанса йәшәйҙәр инде. Күп эшләгән һайын аларҙың шул энергияһы бөтөп, үҙҙәренең теге һаулыҡтарын, тимәк, алар бөтә булған ғүмерҙәрен ошо бал йыйыуға арнайҙар бит инде. Баҡсала әле нисә умарта, күпме бал? Әлеге ваҡытта мына бөгөнгө көндә беҙҙең 60-тан артыҡ умартабыҙ бар. Ул ваҡыты менән кәмеп тә киткән осраҡтар булды, артып та киткән осраҡтар булды. Беҙҙең хәҙер мына... Был әҙме ул күпме? Был беҙҙең өсөн уртаса. Беҙҙең өсөн уртаса. Беҙҙең йәшкә ҡарағанда ул уртаса. Һеҙ икәүгә Беҙ икәү бына төп эштеләр, балалар ярҙам итәләр. Балалар йәйгелеккә ярҙам итәләр. Бал борорға ғына. Бал борорға ғына. Ҡалған эш беҙҙең елкәлә бит. Күс айырған мәлдә, теге көҙгө ризя ваҡытында, яҙғы ризя ваҡытында беҙ асылды менә әбей менән ҡарайбыҙ инде. Ул яҙғыһын бигерәк эше күптә инде. Яҙғыһын эше күп, умартаны таҙартыр кәрәк, барлар кәрәк, анда инәһе бармы, юҡмы бөтәһендә һәйбәтләп ҡарар кәрәк, йылытыр кәрәк. Анда аҙыҡ-түлеген итер кәрәк, хәстәрләр кәрәк һәм башҡалар. Эше ҡорттоң эше күп аның. Ҡорамалдарҙа беҙҙең икәү, мәҫәлән, төтәткестә икәү, беҙ икебеҙ ике урында ла ҡарайбыҙ. Бер ҙә эш айырып тормайбыҙ, бергәләп эшләйбеҙ. Бергәләп йәшәйбеҙ инде. Шулай икәүгеҙ булғас, икегеҙ ике урында хатта тиҙерәктер ҙә шулай. Эйе. Афариндар, егәрле ҡорт ҡарау өсөн сапта иң беренсе егәрле булырға кәрәк. Шулай. Мына беҙгә лә ҡортсолоҡ шөғөлө нәҫелдән килә. Минең атайым 1923 йылғы, олатайымдан 5 балалары булған. Улар да шулай ҡарап. Аларҙың солоҡ умарталары булған. Һәле бер балаһына бер урында солоҡ умартаһы япҡан. Берәүҙеке Әлештә, береһе Ҡыҙылйырҙа. Беҙгә ул ҡортсолоҡ нәҫелдән килгән шөғөл. Беҙ эшләйбеҙ, беҙҙең балаларыбыҙ дауам итер. Әгәр дә балаларыбыҙ дауам итһә, ейәндәребеҙ дә дауам итәсәк. Афариндар, ошо хаҡта беҙ әле алда һөйләшербеҙ әле. Һауа торашы тураһында мәғлүмәт менән танышҡандан һуң студияла йәнә осрашырбыҙ. Беҙҙән айырылмағыҙ. Хәйерле иртә, республика тапшырыуын ҡарайһығыҙ. Беҙҙә ҡунаҡта Бөрйән умартасылары Аҫҡар ауылынан Әйүп ағай һәм Ғилминур апай Йомағужиндар. Бына улар студияла бал айыртырға әҙерләнә. Иң беренсе нимә эшләргә кәрәк? Иң беренсе сигәһен алырға кәрәк. Был эште тиҙ һәм ашыҡмай ғына башҡарырға кәрәк. Мына мин әле сигә алып торам. Сигә тигәне был мисәтләгәндәр була инде. Әйүп ағай, мисәтләнгән бал иң тәмле бал шулаймы? Иң тәмле һәм иң өлгөргән бал ошо мисәтләнгән бал була инде. Мына был дадан умартаһының рамы, оя рамы тип атала. Аның мына бал һәйбәт. Беҙ әгәр дә иртәрәк саҡырһаҡ, магазиндағы балдарға өлгөрөрнөк. Был инде уже умар. Оя рамының корпустарда була, дадан умартаһының рамы булып тора инде. Хәҙер сигәһен алып бөткәндән һуң, мына беҙ ошо рамды бал һурҙыртҡысҡа ҡуябыҙ. Бал һурҙыртҡысҡа ҡуябыҙ һәм әйләндерәбеҙ. Иң ҡыҙығы шул бит әле. Мин һәр ваҡыт ҡул менән әйләндергәнен генә күргәнем бар, ә был һеҙҙең электрға ҡоролған. Был ҡул менән әйләндерә торған медагун кейне бал һурҙыртҡыс. Беҙ аны ошоно тик үҙгәртеп ҡороп, электродвигатель ҡуйҙыҡ, электромотор ҡуйҙыҡ һәм ҙур сығымдар ҡуймайынса, ошо электр бал һурҙыртҡысын әйләндереп ҡуйҙыҡ инде. Мисәттәре алып бөтөлдө. Бик һәйбәт менән. Хәҙер менә ҡуябыҙ. Һәм беҙҙең балыбыҙ, то есть рам әйләнә ҡояш стрелкаһы буйынса, һәм беҙҙең күҙәнәктәр торға тейеш, ул бына ошо йүнәлешенә ҡарап, йүнәлешен ҡайына ҡарап торға тейеш. Менә ҡуйҙыҡ ипләп кенә, һәм беҙ аны менә... Ныҡ шәп әйләнеп осоп китмәҫме, тотоп торайыҡ? Яйлап тотоп торғанда ла була, менә. Мына бит ниндәй? Мына ошо айтып, яйлап шулай булдырабыҙ. умартаң күп булһа, яйын табаһың. Ҡул менән бороп торғансы? Ҡул менән бороп торғансы, электр һәйбәтерәк була. Яртылаш әйләндергәндән һуң, рамдарҙы борабыҙ кирегә. Мына кирегә бороп ҡуябыҙ.
Хәзер менә күрһәтәм. Менә димәк, Benim bana bak bal hurdatkız işi beraber ol 4 aramda eğlendirebilir. Bir yolla 7 aramda eğlendirebilir. Tivde eğlendirebilir. Benim işi de var. Bana bütehele benim uldarım işleni. Ulardan kullarından bütehele gile işsen yardım eteler. Ябай шундай бал Әйе. кергесине Әйләндердек. Электр нехнәмез Koramallar koyup. Менә без Тимәк әйләндереп катланып куйдык. түгелән эшләү. Хәзер тагын тоташтырабыз. Әлбәттә бал әле өшөгәндер, шулай бит. Чөнки яйгы силләле бал буралар бит инде. Исилә буралар. Силә бурабыз. Әлеге вакытта менә көз битендә бал өлгергән, ул куя һәм аны узагырак әйләндергә кирәк менә шунда. Юшын дигәндә куя бал тилгенә курылып чыкмай. Нехнә күзрәктәрдән. Шуның өчен көзгә утырда узагырак әйләндергә кирәк инде. Шулай әйткәндәге электр менән баруы хәтта уңайлырак ул рамдарды булмай дигән. Рамдарды булмай һәм уңайлы. Һәм физик көч артык талап ителмәй менә бunda. Bir işini almastıra, bir işini almastıra. Bir işini kullan almastıra. Balı buldu mu iken koyup alalabızmı? Bula. Eğlendirebildi. Kuya balına kuya. Әміне қайдар да балды көт яз башынан қарай, сығара бетінде. Оны бет әлі адақ қайдалар етіштірге сатырғала керек. Bal yetiştirirgez, anı hatırgala gerek. Yetiştirir menen onu tutunu birge barıga deyiş. Biz baldı sentyabr, oktyabr tirahında katı bütebiz. Bizim udibizden tağayengine hatı balısaları var. Elimine biz bayılgına Meskevge, Magnitogorski'ye, Tataristan verdik. Eğinde Başkuristan halkı üzeri bizim öyden kilip alırlar. Yetiştirir menen bizim hatı bir ninde de kayınlık değil. Biz bultırgına Öfüge, Yerminkege 5 tapkır kildik. Bir annala üyümüzde yol etebiz, ikinci annahında kilebiz. Öfüle bizim ulubuz yaşay, isterli tamaktağı uldarımız. Hatta bir mertebesinde üst maşinamına geldik. Aferin darım. Allah'a şükür. Eğlendirip bitti mi iken? Yok, hadi kere eğlendirip koyamız. Hadi ikinci yağına eğlendirip. İkincisi, tağı eğlendirip koyamız. İkinci yağına. Бұл demek şu baldın eti yılı bulmağında. Шулай әйтке келе, біздің бүрген балы ул битендә бренд һәм уга тап төшерергә һис тә ярамай. Бүрген умартасылар нисектер берләшеп эшләйдәрме ошо яһәттән? Нисектер ниндәй оешмагыз бармы? Умартасылар райондыкылар менән бергә. Безнең районда Куртуларның ассоциациясе бар. Ул 2011 елдан алып төзелгән. Әлгі вақыттала ул эшләй һәм менә ошо умартасылык турында, умартасылык не буенча безнең районда менә умартасылар әзерләү буенча курслар оештырыла. Теге түләү һәз бушлай. Без менә элекке ел менә әбей менән шу тагын бажам, балдызым, шу бер улым, теге балдызымның улы без менә бишәүләшеп Бүргәнгә барып Декабр ayında hukukta şul derslerde bulup bizge bilim kamillaştırdığı endi. Agrar üniversitetin müsaatle bulgan tanıtma alıp qaytdı. Hem iң mühimi şul, mına şu derslerde alıp bardalar bizning galimdar, bizning Büryan rayonunda yaşagan, işlegan galimdarımız alıp bardı derslerde. Aferin, bilim bir vaqtda artık bulmay şulaydı. Nese yaşta? Bir vaqtda artık tugel, bir yıl uyuşturdular. Быйылгы вакытта әлбәттә яш чикләнгән булды. Безнең өчен безнең документ булгас без бармадык да, без 65тән өлкән яшьләргә кешеләр хәзер менә шундайрак безнең курслар оештырыла. Аллага шөкер. Дагы шуны бал һаманда аертылгас һөйләшәйк әле, вакыт үтә бит инде. Һәд әйткәйнек, менә бүтән эш ошо Батмандан башланды. Батмандан. Менә Улатай мәрхүм, менә кияүенә Uşu Batman'da бүләк иткән, һәм чулуктарын бүләк иткән. Менә ул бик данлыклы кеше булган ул минең улатаем. Так. Низамиддин. Гыниятулла улы, Мырзагулы. Ой. Гафуйттыгыз. Китапта ла улар уның турасында мәгълүматлар бар. Китапта, уның турасында, менә карагадан ихтибар итеп, менә ошо улатай менә
Бабай медвежатник, мына оның осы хуратты Алексей Кузнецов ішлеген, түсірген, Эрмитажда тұра. Прототип һеҙҙең олатайығыҙ. Хунарсы болған, сұлықсы болған, һәм сұлық вақытта мұлла болған. Афарин. Неде, бірінші Герман хуғышында қатнашқан, шында әсірге леккен, шулай. Аның мына хөнәрдері, ендеріне көскен, мынаның ейені, менің екі туған құстым, хунарсы, сұлықсы, сұлық вақытта, әлгі вақытта фермер, мына осы бүріне, тірілі ормандан алып кетқан ол, тірі бүріне. Мына ошында мен барып, фотоға төшеріп, мына ошы менің фото, мына ошы кітапқа леккен. Афарин. Хәҙер инде балды қойып алырға була шулаймы? Әйдә. Ғәлминур апай. Әйе, була. Мия шул ҡыҙыҡ. Ҡалай итеп аға икән, был матурғын әйтеп. Бал тилегенә ашап ҡарарға. Астына. Так, хәҙер. Мин тотормон. Бына әҙерәк ҡырын айтһағыҙ. Мына уны алып торайыҡ беҙ. Мин бит Бөрйән ҡыҙы, беҙҙә лә шулай бала йырталар, бал ҡорттары тоталар. Әйе, беләбеҙ егет. Төшөп китмәһен, иңгелесе. Нығы итеп тотайыҡ. Она йылтырап ҡына шундай ағып китте. Мин шулайҙыр тип уйлағайным инде, сөнки йыраҡтан килгән Бөрйәндән бит инде иртәнсәк, һыуыҡта һәм бал өшөгәндер инде, аҡмаҫ инде тип борсолғайным. Ниһайәт мына шулай ағып китте матурғын әйтеп. Их, уның тәмен белһәгеҙ. Эйе, шу, мына юка балы был. Юка балы. Беҙҙең Бөрйән балы экологик яҡтан таҙа. Беҙҙә бер ниндәй ҙә ҙур һыуҙар юҡ. Һәм өлгөргән мына бал. Беҙҙең Аҫҡар территорияһы үҙе лә ул Бөрйәндең үҙәгенә ҡарағанда 10 көнгә һуңыраҡ килә. Эйе, шуға ла барыбер балда ла әҙерәк үҙгәрештәр бар. Һеҙҙең балдың тәме икенсерәк булырға тейеш. Эйе. Тәмләп ҡарағыҙ әле. Әйҙәгеҙ, өҫтәл артына ултырайыҡ. Әйҙә. Һәм был балды ла тәмләп ҡарайыҡ. Әйҙәгеҙ, ултырығыҙ. Һәм балды тәмләп ҡарағандан һуң инде һөйләшеүҙе дауам итербеҙ. Беҙҙең әле Бөрйәндәрҙең тағы бер матур шөғөлө ошо сулуҡ тураһында онотмайбыҙ. Әйҙәгеҙ, бал тәмләп ҡарағыҙ. Әйҙәгеҙ. Һеҙ, Әйүп ағай, әле бит инде мына шундай өлкән генә йәштә солоҡҡа менмәйһегеҙҙер. Бүгенге көндә солоҡҡа менә алмайым инде мин. Ашап ҡарайым әле. Йәштә апарып бит инде. Ныҡ өлгөргән саҡта бар. Аны мына бер улым бар, аны шул баяғы. Ҡорот. Аны шул дауам итергә уйлай, минең солоҡ мин өйрәтергә тейешмен, Алла бирһә. Шуан ендәрем Алла бирһә, малайҙарым бер кем белә инде донъя хәлен белеп булмай ҡайтыуҙар ихтимал. Солоҡ бит шундай әйбер, ул нәҫелдән нәҫелгә ҡалырға тейеш. Уның әгәр дә ошо солоҡта кемдеңдер фамилияһы, исем-шәрифтәре яҙылған икән, уны бер кем дә алырға тейеш түгел. Закон буйынса шулай, боронғо закон буйынса шулай. Ул демәк тамға тип атала, ул тамға. Оны юйырға ла ярамай, һәм демәк кешенең сулығын тиергә лә ярамай. Әммә ләкин мына ул элек тә булган инде ул ниләр, теге кеше мөлкәтенә ҡул һуҙыусылар әллә барҙыр инде ул. Шуның өсөн һәр сулыҡсы үҙенең кеше урламаһын тип, теге төрлөсә теге әйтәйек мына безнең теге бер нидән алып аҙым оҙонораҡ булған, ҡайбер бөтә кешелә ул теге аяҡтарында әйтәйек ҙур аҙым яһап менә алмай бит инде. Шуның өсөн һәр сулыҡсының үҙенең теге мәркәһе булған инде дөрөҫөн әйткәндә. Быны әле килтергәнһегеҙ дә инде. Улар ҡомартҡы гынамы? Әйүп ағай, әле тотонорлоҡ мәле? Әле генә әйтеп бөттөм мына. Батман аңлашыла инде тотонорлоҡ. Мына ошо кирәм тип атала мына был сулыҡсының төп ҡорамалының береһе 67-нче йылда атай мәрхүм үҙе эшләне. Элек Әүжәндә Миспром була торғайны, шуның Миспромда үгеҙ тереләрен эшкәртеп, ҡайыш эшләй торғайнылар. Шу ҡайышҡа ат избруйҙары өсөн инде. Шул ҡолаҡ бауҙы күп итеп һатып алып, шуны өйгә алып ҡайтып, теге тасмаларға ҡырҡып, біз ана шунда тасмаларға ҡырҡҡанда ҡустым менән аға ярҙам иттек инде. Әле тотонорлоҡмо һуң? Йылдан йыл аларҙың ныҡ буламы? Ныҡ кирәм. Ныҡ кирәм тип атала. Мына шуның шул ваҡытта атала менәһе ләңге тип атала. Сулыҡҡа менгәс, теге
ошол ләңгегә басып сулыксы эшләй. Ул булай дип кына теге бәләкәй генә аяк өстендә генә тормый, менә аягын өстендә ике ягын ике ягы тырбайтып куеп, анда сәгатьләр буе эшләргә эшләй бит инде ул кайы бер вакытта. Шуның өчен аяктар талмаһын өчен, уйдармаһын өчен ошо эшләнгән кулайлама құрылма инде ул. Бұл атыла ләңгетті. Біз аны элек тәпәлдерек деп атап тұрғанық, китапта атыла ләңгетті инде. Қайыштан ішленген түзіманның бауы, һәм біліққа әйлендіріп қойып, сулықты әйлендіріп алып, шу ерге белеп қойыла инде. Ул бит бейік ағасқа менерге керек. Ул хәүефлелек өчен нык булуы мөһим бит. Төрле бейікліктә була, аны һәр кемдә мен алмай баягын әйткәнчә. Кайбер кешенең ул бер-ике баскыч менән дә баш әйләнеп төшеп китә. Кайбер кеше ул ағасның башына мен һәлә ул бер нәмә түгел тейенге көрә бит инде. Ул кешенең һаулыгына бәйләнгән. Ул сулыкчы, ул физик яктан бик көчле кеше булырга тиеш. Булган инде электән әллә шулай инде ул. Һәр кем сулыкка менә алмай. Ат егеп, арба менән сулыкка бөтен әйберләрен тиеп киткәннәр бит инде. Һавай. Шуннан теге кешенең ат тора бирә һәр вакытта ат булмай бит инде теге. Кайбер бер ат кына була бит инде шуннан берең һавай барган икенсең яя барып шулай я арба менән барып тау башында булһа сулыктар. Я миндерә бит инде, я миндерә менәһәң. Ул төрле хәлләргә остырганыбыз булды ана шул теге һава йөреп, сулык карап йөргән вакытларда. Афарин, зур рәхмәт. Бuna Elmin Rapa tikine otura, qатын kızga şulay teyiş bitinde, irkeşe söylөгөндө tikine oturarga. Hem buna hede aytып kitkeniz, bütün eybirde uzemtegemti buna bunun kiyimlerinde hem bal kortuna umartanın isine hala turgan minderlerinde uzektigip koyahıgız. Nimeke isine halahıgızga? Allah'a şükür, mana biz en birinci oşu gözlükten başlayak. Hagip turgu tamaşaslar mengine hüleşip gittik, bizge şıltıratusu var şekilde. Hayırlı ete tur efirde, havmahıgız kaydan şıltıratahıgız? Hayırlı ete, havmahıgız, minnet kalahından seni yapay bulan. Benim konaklarga sunday haravım var yine. Orada birincisinden yakınlaşıp gelgen bal ustasından kutlayayım. Ağır hürmetli işlerinde umutlar dileyim. Güzellik, havluk, uzun uzak yıllar bu bal bilen şüghüllenenler. Sunday haravım. Ulardan başkırt balı tukumlu kırtlarım iken, elle başka türlü tukumlar da var iken. Tukumu, büryen tukumlu kırtlar mı, indi kırtlar. Rahmet haravıgızga. Bizden büryen başkırt tukumlu kırtlar, ekologik taza, heybet. Ул кырттар иң беренче хавыкка бирешмәй торган дигән кырттар шулай. Бездән хавыкка бирешмәй һәм улар бездән кырттар урлашуды белмәйләр. Үзләренә күрә уларның үденсәлектәре бөтенләй икенче. Нык итеп үзләренең оягын хаклай белмәйләр. Менә шул холкытлары бар инде бездән кырттарда. Әйткәнегә дә сезгә рәхмәт. Шунан тагын өстәргә була. Менә безнең кырттар узайлы кышты үткәрәләр, еңел үткәрәләр. Бездә менә теге октябрь аенда индереп куябыз теге зимовниккә. Ул апрельдән 10-на тиклем шунда утыра. Ул менә бала аша бит инде шунда курагынданың тула. Менә шуны выдерживать итә шул нагрузканы. Башка кырттарлар нагрузканы бунда нагрузканы алар күтәрә алмайлар. Эшләре китеп Умарта бысыранып, балалары бысыранып, шуа төбетеләр алар. Безнең менә бер ян кортта булган, димәк, рус популяцияның популяция булган, рус тукымының популяция булган бер ян кортта, ул менә ошо нидә җиңел үткәрә аралыкта. Димәк, ситтән индирелгән корттар булһа, бу һез әлбәттә уга каршыгыз шулай. Хәзер бит төрле осрактар була. Хәзер бит төрле осрактар, төрле корттар бар, безгә Башкортстанга килеп ингән. Булды, бундай осрактарда менә biz alarda indirmeybiz. Bizim teritoriyaga haklıyız. Biz sınıf şulay buna biz. Biz haklıyız. Biz gelip biz başka kurtlarda buna avuldağı kilelerken biz alarda koyup baytarabız. Şular bilen. Bizim vakit edgine kaldı. Kılıçları duranda tezgine hüylep giteye geldi. Ben oşuğun materiallarda isterli tamak qalahına barıp alabız. Bana oşunday setkaların materiallarda hemen kış günü Bushman bitinde şul vakitta bir yolu unardı tegem. Bizge eğer de kişiler kildiğine kötüp durmahanlar tip, reşetkega oşu bitliklerde elip koyabız her biri hekeye bineler indi. Kimden umarta haber baksahında onda korkunuz bit ol. Ya yeğihin bigrekte, ya bala ertalar, ya kortu de ayırıp trafik indi. Şunan bana Ulaylı eken.
Япмаларды ла күрһәтәйем. Япмаларды безнең тамашачылар күреп торалар. Утырыгыз әлегә. Бына дипломдарыгыз бик күп. Һез бер күргәзмәдән дә калмайсыз шулай. Афарин һезгә зур рәхмәт исмәптә. Безнең бренд булган Бирьян балын, Бирьян корттарын сынапта шулай матур дип күрһәтәһегез. Иң беренче уның сыйфаты булырга тиеш шулай бит. Шуны һорарга килә. Бына бал корттары авырый бит инде. Әйтәләр, кемдер антибиотик бирә, кемдер моны ярамай, ул балда кала дип бит инде. Һезнең фикерегез нинди? Ну, мына иң эсекетле әлеге вакытта мына бездә әйтәләр, мына бипин, мына вируска каршы, талпанга каршы кулланыла. Шуннан әйтәләр, әрем кулланырга мөмкин, әрем белән теге катнашма белән теге harımhaq, mına şundan tege bir şey qaragaydan ılısın birge qaynatıp. Tamaşaçılar bilen tag bir degine һөйләшеп алайык. Хәерле иртә Тура эфирда безнең вакыттаррак һөйләгез, тыңлайбыз. Алло, хамыгыз. Хамыгыз. Сезгә өфлен шалтыраталар. Кем булаһыгыз? Мин өфленче. Нинди һорау? Юбагызындарга бер һорауым бар инде. Оларга Алла бирһә озын гомер теләйем. Әмма Әйюп агай Гөлнур апай, һез балларыгызга, бәлки yeğenләрегезгә ошо соvuq балын эшләү һөнәрен өйрәтәһегезме? Дәвам һезнең эшегезне дәвам иттерергә кирәк бит арсабанда. Алла бирһә. Рәхмәт, аңлашылды һорау. Мин җавап бирәм. Әзгенә вакыт калды. Безгә элек бәләкәй вакытта әсәем менән атаем бер вакытта ла шуны эшләгез, буны эшләнегез дип өйрәтмәнләр. Без уларның эшләгәннәренә карап, үзебез өйрәндек. Без шуга ла үзебездән балаларыбызга береһенә карап өйрәнһендәр дип үзегез күрһәтәсез. Өйрәтеп утырмайбыз. Сезгә зур рәхмәт бүген Аллы сараны якынайтып Бирьяндән килгән өчен һәм Бирьян хакимиятенә зур рәхмәт һезгә килтереп иткергәннәр өчен. Һәм бүгенге һезнең белән хушлашабыз. Һау булыгыз. Тамашачыларыбыз менән дә хушлашабыз. Киләсе очрашканга тиклем.